Eh, nana prima, na kayo magayam ti masabat ka. Papanan niyo na. Nakamot anana kanyak si ka. Manang ko namat Ha? Feeling ubing kamat. Pasensya kayo, nana. Katawunan niyo mo't kami ni nanang ka. So, nana, kunak ka na kayo, Ubing nga ngam ni nanang mau. Nagkuna akatawunak dya inam. Ha? No kayat mau, agpin nakita kami kaninanang mo iti birth certificate. Takita no asino ti bakbaket kada kami. Ha? Ay, pasensya kayo nga rodin. Tiamok akat senior citizen kayo mutin, akas ka ni nanang ka. Ay, iso lang ti senior citizen. Di nakiramraman dita. Tano siya, ubingak pa'y. Iso amanang kunam kanya. Ha? Wan, manang. Kabages. Abay, di ka makimiting ita. Di ka pa'y nakasukat. Intan Meeting tay? Meeting ti senior citizen Nagkuna a senior citizen ak. Awan pa'y 60 iramraman nakit din dita. Da kayo lang tag-meeting manong. Ubingak pa'y. Namiramraman dakit di dita senior citizen ditan. Kaya't mau akitaan ti birth certificate ko manong. Ha? Adan ayatay birth certificate mo kabages? Adan kitaam taw tapno mamati ka asa anak pa senior citizen. Adayaw nga inauna ka ngem siya. Kitnudwala atawan tinanguna akin ka, prima. Pugpug tulaang day tamanong. Basta adayaw nga inauna ka ngem siya. Ay na, uncle. Kaano nagpalit registration ni nanang? Wen, amok dayta. Ngumjak amo, binaliwan na gayam titawin na. Ay na, pinaubing na di tawon na, uncle. Kinisayan na titawon na. Anyan? Ay na, jak amo man, uncle. Agpapaubing kami ni nanang. At dapay siguro balak na. Balak na nga. Balak na ama asawa pa'y Kaapay akas ditar aramidan na. Pati bado na, bado ti ubing. Asas. Di mat ngarot may bagay kan kwa na. Tamadlawan dagiti kurarot akudil na. Ay, na, prema. Ag-ina na kayon. Itata kayo pala nga agjagjaging. Agkaralabas kayo mat ito isang store kong agjagjaging. Apay, hang kayo nga mabanog. Ubingak pa'y iso sa anak abasta mabanog. Kabailak pa'y ti agsuble ti maminli mamanipod dito yaging gay jabalay may. Ay, talaga lang Di kayo man lang tinakita nga senior citizen nga kasta? Ay kaya't mautay sipat ko kan ka ti birth certificate ko. Ha? Atoy. Ay, Itaam ti tawan ti panakayanak ko. Sa anak pa'y a senior citizen. ay, itugtugot yun na certificate yaw. Wala. Ibulbul sa account tapno ada ipakita. No di da mamatay a 50 plus ko pa'y laang. Ay, iso aya. Manongaron nga titawan nyo tadta. 57 ko pa'y laang. Ay, ngam, in fairness, katahan nga madlaw na. Ay, thank you. Ay, manungay ti ang mumatawin ka. Kunak, 68 yun. Anya! Nek, manong, nagudong ka matgayam. Wen kabages. Umaikan, agtugaw ka dito nagtugaw. Napuno mo nga minin to, Jake. Ay, sige manong, agtugaw kalatan di tatagsabi tak. Umay ka kaya nagtugaw, prima. Saan nga rudan? Apaya nagtagulit ka. Si katirumbeng agtugaw manong talaklakayan kan. Naimbag kanyak, ta 57 ko lang. Ngam si kagay, senior citizen kan, nakapsutan titultulang kan laslasag mo. Anya? Kabalak tag sabit. Napigsa ti imak nga agkapat, manong. Nana prima, nadagsan samot tabagyaw. Higyon, tayo tulod kayo di balayaw. Nana ka manin anana kanya kon, Rude. Ha? Ay, sorry, manang. Manang gayam. Kabalak day to'y, nalagaan. Nagpiksa kayo mo na, manang? Kasano ajak napigsa kat ubingak paymat nga men.
Kabalak payabag katon ti sanga kaban Aya, talaga nga rod nga ubing kayo pa'y, manang, ta napigsa kayo pa ya talaga. Wen, Rudy. Iso adi naktultulungan. Dagijay duduogan ang titulungam. Saan asyak? Ubingak pa iti tawon ko a 57. No, dala agaram kanyak aklo na kadagosan. Makaadakak pa'y siguro iti maysa, unodwa. Nanang, kaya't yung ano ti mga nak iti kasar, damdamagan jay gayim ko nga agkasar inton umay abulan. Da kayo kano ti may nga alaan na nga agninang. Ay, sanlin. Ubingak pa'y tapno agninang iti kasar. Ha? Dagitay senior citizen ti alaan dang agninang. Bunyag laang ti anak bayang pa'y lata kasar. Anya? Nanang, mabalinan ang mga nak kayo iti kasar. Apay di ka makawawat aya. Bunyag laang ti anak Jak mangan anak iti kasar ta ubingak pa'y. Iba ka medyo gayam mau. Ta nakagtulaang ti bunyag ja ipas ngay nanto nga anak da. Kabages, si mangput kano tayo anak ti kumari tayo ang naggapo iya, bro. Mangtid kano iti ayuda ka lagi ti senyor akas kada tayo. Para kada kayo Apay, di mo kaya ti ayuda? Sa anak pa'y mata senyor. Kaya umay kalata kay supay ti itid datulaw. Ano ti kwarta day jay nga anak ti kumari tayo. Isu nga agipadpadawat iti kwarta day jay. Para kada kayo dayta. Puwera kanyak manong. Nanang, adda kadwak asim mangpet. Agmano ak nana? Day, pasino to'y kadwam anak kaw? Ni Esther nanang, best friend ko. Apay ang nagdakkel ti bagja gayem mau. Anyat karga jabag na len. Bado na, nanang. Agbakasyon pa'y laang dito'y balay. Apay, awan trabaho na. Padak ngaglakla ko iti online, nanang. Buy and sell iti badbadong. Anya, nagpintas man. Nagpudaw pa'y. Kasla anak matibak nang. Saan, nanang? Padamatla ang marigrigat ni Esther. Anya nga tati usar na itirupa na. Naging pisma rupa na. Kasla rupa ti ubeng. Nagsilapay kide. Damagan yung token kwa na, nanang. Ay, Esther, balasang kaw. Apay, anyat usaram di tarupam. Nagpintas nga men. Nagkinis. Awan nana, sabon laeng. Oh, ngata. Jak paiso balasang kaw. Promise, sabon laeng nana, kan sunblock. Jak mamate. No di kay mamati ak makamu kayo. Nga magpaisuti bagbagak. Sabon laeng ti us-usarek kan sunblock. Digdigos na kiti agayam. Naggidandaman na nagdigos. Nuapay mat amasapul nga aggidan na nga agdigos Ay, iso gundawayak man ti sumrag dito'y silet dadwa. Kita man ti gamit dayjay nga Esther. Imposible nga awan usarin na itirupa na. Adda ka day. Di nala siguro kaya't nga ibagang. Dahito ti pagabasit. Lokatak. Mga no adda dito iti sikreto nga usarin na iti rupa na. Kung nagtupay kat. Adda kung nagtumalt. Anya gay, di nakita ka o dagito'y gamit na. Ang amay. Anya nga dagito Tiyak maawatan to'y naisurat. Nagatidog lang nga rudan. Nagrigat payabaliksan. Dagito'y lakit di usarin na itirupa na. Iso anaging pis ka nagpudaw dya rupa na. Ay sus, nalpas na nagdigos.
rimorda niya ba niyo? Ay, sus, makita dak dito yan. Isarak ka na gusto dito bag. Ay, agawa, ti rumor dito yan. Le, nanang, anyat kukuin nyo dito sila. Kwa. Kwa, jak masapulan tayo walis. Kunaknuad na dito. Awan dito, nanang. Sige nga rin tayo naksapulan din sa balkon. Nanang, agpaili kami kin ni Esther. Tasabdan mi ti customer mi iti online. Sige anak ko. Gumatang kay tumatin iti sidaan, Well, nanang. Mapantan, friend. Nakasukat akon. One friend. O sige nga rod, nanang. Inkamin. Sige. Apay akanayon anak ka long sleeve kasi ka Esther. Apay di ka mapudutan. Sa anak namin asanay nga ag-t-shirt kan agsandulaang, nana. Nairwa makiti atidog ti manggas na abado. Winangam nagpudot. Ayos lang, nana. Uray ta na yung pistoy bado. Rimuar na giti agkayam. Gundawayak apakibiyangan ti gamit na dyan nga Esther. Kita man ti karga dyan basit abag na. Kabagis, ayun mo. Ay, disturbo mo dahi ta kabagis ko. Anyaman nga dati umay na imbagan na ya. Umay man tila makimarmari tis dahi ta. Kabagis, umayak man ko na. Ay na, sumrag kalaptan! Adaku ko apayaya! Kabagit nila ko ba? Wasino dyan na pintas asa nga iliyaw. Kayem ni Linday Jay, apayaya! Nagpintas mo tan. Nagkinis de rupa la. Ada usarin na iti rupa na. Iso anak kinis ka bagais. Ibagbaga na lang awan, ngam adda ka day. Anya? Masurunak mo iti day dya babay. Di na ibaga ti usarin na. Tapno agusar mo da tao. Ay nakabagis, bakit kan? Adda pelaganas mo agpapintas mo. Bakit nga ibagbaga mo? Sanak pa'y asenyor, ngam bakit kun namakit din kanya. Anya nga rog nga ikay baga? Ubeng? Mala? Ubeng no ubeng? Makapabad trip ka mo manong. Dadaulang matyal daw ko. Ay na, pasensyakan. Tala sa air ba ng tirignam? Nagrabaw arasaw, ti pakasasairam. Hala, agaawid kan. Nawan mayat ngay baga manong. Tanay, ada pa'y aramidag. Nasaya at magtanakapanaw hindi ka bagis ko. Ay, lukatak man kit di na gito'y nakabuti. Medyo nabangsit mo na gito'y. Agam, uray nabangsit. Ito effective. Ay, mangkasayak ka na gito'y. Imbag, taado ti empty bottle apang ikak. Ay, alaag lakuman abo ngam ay makadlaw na iso kasayaklatan. Lin, yam amo mamut kanyak niya napinta sa gayam mo. Kaya't ko amam amo. Ay, allergy na ti lalaki, Rudy. Anya? Imposible Ala na. No kayat tinak di ikasarakon. Di nakakayat day jay. Addan kayan ayat na. Sayang, kunak na awan pa'y. Addan, iso adikan mang namnama itigayim ko, Rudy. Ayan daling kintigayim na kabagis. Rimwarda ka di manay. Agdigdigos da. Nagdidanda manay. What? Apaya? Apay at tunggal umayak. Maira na nga agdigdigos da. Kit pasaray agdidanda bay. Apay ayak at agayam da nga raw. Ne. Anya dahi ta ipumpunas mo di tarupang pita ba? Pagpapudaw, makigtot kan to. Takas to kan ni Esther ti kapudaw kan kakinis ti rupak. Nakarkaron ton nga umubingak manong. O anya, naprusam ka di amin nung ditabukot ko, Len. Win Esther, agbado ka na. Ay na, ay, makaginawak pa yan nakadigos. Nala,
Agsukat ka matan, tain tamanan aglako. Elaine, kita man to'y ropa kang tangad ka. Apay kay akas to'y matan. Ala, apay data. Naglabasit matan nanang. Huwag garod. Naapektaran sa payon ti matak. Nasakit. Kanay. Limtad to'y tangad ka. Anyat inkabilo di taaya. Tay ikab-kabil ni Esther iti ropa na. Anyang ikab-kabil. Katawan mo't ikab-kabil na itirupa na. Ada! Tay nga'y pagpapudaw na. Dagito'y manday. Ala! Katno dagito'y pag-agas na iti good-good na dagita. Anya? Good. Una nang, at dagagatil na iti intero abagina. Iso anakabado akanayon iti long sleeves. Tamabain ang makita ti tao. Anya? Apay adi yung bagbaga nga eh. Kat, apay, amo mi nga rod ay ang us-usarin nyo dagita. Ay, papanawam nga rudan da dya babae. Makaakar ti good. Ibagam tagawidan. Agnaedan dito'y balay ni Esther, nanang. Ay, sana mabalain. Makaakar ti gagatal na. No papanawin nyo ni Esther, sumurot akon kan kuana. Anya? Apay asumurot ka kinkwana. Apay, asino tinapatpatagkan ka? Dahil dyan nga ang good God, wano siyak nga inam. Napatag kayo adwa kanyak, nanang. Patpatgan kayo. Kat patpatgakmat ni Esther. Apay naka-face mask ka, kit nagpodot ka bagay. Masurunak iti dahil dyan nga Esther. Ginudgod mat gayam. Inakaranak. Anya? Inruar ko amin nakagawa na dito'y balay. Masapul apumanawan dito'y balay dahil dyan babae. Nay, ano kasta? Bado na dagitan nakasako, di tayan tiridaw ya? Wan, manong. Makaakar iti gagatal dahil dyan babae. Nanang, Nasayata da kayaw. Inruar kon ti kagawa ni Esther. Pasensya ka, Esther. Nga masapul apumanaw ka dito'y balay ta makaakar ka. api nga inruaryo tibado ni Esther, nanang. Papanawam nga rudan. Kita ang matinapasamak dito'y rupa kang tangad ko. Nay, No kasta nga rod, itulod kon, ijay lugar da, nanang. hello, Lane. Apay, ayan mo ngay. Kunam nga itulod mula ni Esther nga di ka mat nagawidan. Diya ko nagawid, nanang. Bituin balay de Esther, tipag naidan mi. Anya, apay di ka mabutan. Ang mga numaakaran kay tigagatul na. Saan, nanang? Ngamin, ay ayatak ni Esther. Anyat kayat mo asawan. Aging inayat kami kin ni Esther, nanang. Iso nga awan ti uray asino ang mamagsina kada kami. Anya? Kung lakto mating ka, nga da sa bali adjar dagiti dua ka bagis. Apay, di ka dumlaw, iti kinasingid da iti tunggal maysa. Ti saludsaw, asino ti tumboy kadakwada? Saan mo't amadlaw no asino kadakwada? Ay, manong. Inaklon nilin kanyak. Jay ka anakam tilakyan. Anya? Ay, jak pulos ni namna matikas jay ngay naramid ti anak ko, manong. Kinilaat na ti ka anakam. Iti damo, maditiriknak, itinamwak a kinatao ti anak ko. Ngam kabayatan ti panaglabas ti aldaw, inawat ko matlaan kat naawatak ti anak ko. Sa anak matan na nag-feeling ubing, tanami risko na imimnas gayam ti agbyag, no enjoyam ti panaglakay wenno panagbaket mo. Alakastan ti pagayam mo, prima. Ala gagayam ditan tinagpatingkaan ti pakasaritaan ni pagayam prima. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Andakwar tayo dita, nanang. Ay, awan. Apay aya, Judito, anak ko. Kasano nga taday tuyang. Naibos mo ti inutang ko a kwarta.
Ay, isa pa'y awan kwarta ka anak ko. Ay, ado ti utang ko. Iso masapol ang makabruda. Tapno makabayad ang mutay. Ay, uri ko mano ang dadaga, mabalin nga isalda. Ngam awam mo't. Amo mo't, makitaltalon tayo lang, anak ko. Kung nga raw. No apay mangamin nga awam mo sa nikwata yaw. Dagiti daddo maapadayo ababakay. Naglalawa mo dagiti dagdagada. Ay, suda, tabak nang da. Ngamda kami, talaga nakurapay kami. Oh, grabe mo da kinakurapay day tananang. Nauma ako niti kinarigat ti biyag. Iso masapol ang makabruda. Tapno bumak ng taymag. Alan na pray. Bayadak tumuilang no makabruda. Ay na, pagpatariman mi ko maitibalay mi ti urnong mi akwarta, dyo dito. Sana bali at adakil mo ti sweldo nila kay mo jabraw. Makaurnong kayong tumanal. Ha? Kun bayadak adagaw spray. Si kanto ti una ag abayadan. Apa man na makaabruda. Promise. Ay, kwa, kasaritak pa'y nila kay ko, ah? Ay susana na. Ang mga nudi na kayat. Ibagam tulatan na nakabangkaw. Anya? Alan na pray. Kakasyan na ka di Si kalati ang mukha maasit gakay. Alan, pray. Sige na. Oo na yun. Pren kanya. Katsan mo't asigo na kasta tiyawag mo kanya. Ay kino agprinta mo't talaga. Si kamay. May kawak lang amin, dyo dito. Ay talang awagan nak itipren. Tila mamadlaw mo pring. Alaki din Pautangan na kaun. Uray, porsyento amon ano isaw. Ay saan? Diyak kaya tikas na. Sige nga ron. Mabit lang, taited ko ti ututangam. Ngam ne, sikreto talaga nga. Di mo ibagbagay ti sabali. Tamangan no maamuan ti asawa kat ungtan na. Well, promise. Sekreto lang. Hello, nanang. Hello, anak ko. Kumusta ka ngay dito abroad? Ay, kastuya Mabambanog ka na yung dataw. Nagrigat ti trabaho ditaw. Kasla, kaya ko nga rodon ti agawid na lang. Anya? Di pala nalpas ti kontrata magawid kan? Ay, huwag nga raw. Agbabawi ka nag-abroad. Nagriga mo gayam ti biyag dito abroad. Lawlaw ang kaon. Kitaganos ka Nanos lakit di dagiti amam. Wait, nanos damait. Gam narigat ti trabaho dito. Makawawid na kaon. Ay, unggayam. No, adagdamag kada kayo. No, anya ti trabaho dito abroad. Ibagayo asimanak dito Ha? Anya si ngay bagbagabot. Kano janitor ka dita? Ay na, basta kasta ti bagayaw. Kababay no, ibagbagayo at janitura dito. Siman kunayaw. Wano manager ti restaurant. Wano hotel kasjay. Anya? Sige tag, trabaho ak man nanang. Inlibas ko lati, mawag dito kasilyas. Agdalusa manin Ay, rumwad dagiti bukil-bukil ti matak no kastoy lang. Sige, babayan nanang. Di ko na ka. Siman, wano manager ti bagayo at trabaho dito abroad. Nawatan yaw. Di kay pau-pauitan ni ti kwartayo no diyo tong palen ti bilin kaw. Sige, bye. Anya ka dito ababain ta umanawag. Hello! Apay manin na ya? Ay, Judito, agyaman ang tasinong batang tiawag ko. Apay ayata umanawag ka? Ni, apay ama kaungat ka ngay. Disturbo ko nga main. Kinay, busy ak iti trabaho. Ado dagiti papeles sa naska na pirma kas manager. Ha? Manager ka dito abroad, Judito? Wine, manager iti dakila kumpanya. Ha? Kulak no janitor ti na-playa mi dita? Kaya wine, gam na promote ka dagaws. Anya? Naimbag man? High school graduate ka matla pa anak. Nalalay nga ngaming itisi ka. Iso nga automatic Ha? Angem, aba ita imawag ka. Ay, kwa. Damagag la ko man, wadan may bayad mo, itinutang mo kanya. Ay, unay ka mutin. Di mo lang maiturturugan mo aday nga utang ko. Agbayad akto ka day. Kaano nga Into nagsweldo ka At ngamin nang usarak iti kwarta. Giswa, jak pa lang makabayad ita. Kunang ba't asyak ti una abayadan, idi? Hindi kanto mo makawaawat. Sige, bye!
Daguli mo na dyan babae. Ay, i-off ko man lang ti cellphone ko. Tapno awanan ti mang singer kanya. Uri gayam si kakat inutangan ni Judito. Wan, kinuna na asyak ti unaan na abayadan idi. Ngam, di na tinungpal na idi akarina. Ay, makaungat pa yun no kas dyan nga awagak. Ay, agpadatang rod Ibagbaga na pa'y ang manager ka no ijabroad. Patpatsyo mo tayo dyan buliliko. Jak mo patyo na talaga ako. Padak mo lang awan na ilupas na. Ag manager kay Den. Kalukwan day ta. Nana Selma, madamag ko man laang. Nagpawit ka din ni Judito iti kwarta kada kayo? Ay ko nagpawit ngam allowance ko lang pagtimpawit na balasang ka. Kat, tay utang na kanya ngay. Ay, tsaka mo Kunana mo dadakkel ti sweldo na ijabroad. Di mga ron nagbayad iti utang na. Nagsukat san iti FB account. Andiyak ngamin makontak ti sigod nga account na nana. Ay, nadyak ka mo day tabalasang ko ta sa anak mo't nag-Facebook. Pakibagayon to mga ron nga imayak nana. Ibagayon nga agsingsingirak. Sige, balasang ko. Ibagak no umawag manan. Hello, nanang. Anya man na ti bagayon. Kwarta manain? Inal daw nga may agsingsingir dito'y balay. Kaawang mamaitad ko, anak ko. Aya. Siyak mo ti umay na rinrangan dito'y. Ay kay bagayo nga guray da. Makaawid akto lang ta itong pakkada ko ada ti dolyar kaw. Ay nadi kag tantang si tama di kasta anak ko. Ibagayaw nga wampay sweldo. Ibagayaw na dili iti 5 months. Anya? Singir dala singir. Kunang mula nagdakkel ti sweldo ditoy. Kaipalpalastog mo mga pinadakil ti swildom dita anak ko. Siyempre, namnaman na nga napagbayad mo. Ay, wampay kwarta. Ibagayaw na dili iti 5 months ti sweldo. Pag ipipadam ti swildom ay anak ko. Ururnungag balak ko ti agbalay iti dakkel. Una ang payabayadan dagiti utang mo. Maudi da kita nanang. Agbayad aktaw ngam saan pay nga ita. Tanay, awan na talaga ti kwarta. Ay na, nagpipintasin dagiti ababalay. Adugahem ti ladawan ti napipintas ababalay dito social media. Ay, mangkitak man iti tuladag adisan dito. Dito. Simple nga napintas may. At tapay basit swimming pool na. Ay na nagmayatain. Ay, dito ba? Napimpintas man ang dito design na. To store sa balay. Ada matiris na. Ay, dito ba? Napimpintas man ay. 5 stories. Nagpintas mo ti design na. Pagbali nagto asalas ti first floor. Ti second floor, kusina. Ti third floor, CR. Ti fourth floor, isunto ti silid mi kan ni nanang. Kaun ti agbaling asawak. Ti fifth floor, isunto ti opisina. Mayat na ti 5 stories sa balay. Sakto may agpuk-kapuk-kaw iti fifth floor ti balay kaw. Poo! Banggag ti sa nga barangay ti bukawaw. Awanan na talaga, Bensay. Nang lipatan di ka arar mo bata. In-block na ko iti Facebook. Huwag nga ron. Manon natawan tinapalabas. Kalagaasanan na nagparparik na apulos. Masyanak pa yan ni Jainana. Ta isuntirengrengan ti tao. Huwag nga ron. Kinapudno na, nagapa kami kanila kay ko. E di naamuan na pinautangak ni Judito. Hala, sapay ko maata makapanunot tumutla ang katagbaya dun. Nay, nagdakkelan ti may patpatak dara balay iti abay ti balayaw. Kakaselma. Ay, wen, kakao lang. Balay ni Judito. Nagdakkel ngay. Kasta mo ti kayat nakaka.
Kat, nakabayad na iti utang na. Nagaduti nakautangan na dito lugar tayo nga mawan sapay ka noore may sabi na yadan na. Kaano nga gawid aya? Ay, dandanin kaka. Hintun umay abulanan. Ay, kastaya. Makabayad mo't siguro niti utang na paman na makasangputan niya. Tauray jay ka nakak. Agrik-reklamo tadda mo la ka no utang ni Judito kang kuana. Nalpasan ti balay mo, anak ko. Apag iso ti sangpet mo, mabali na pagnaedan. Nagpintas na nang. Wen taginastusam ba iti husto? Ay, wala ta, di tamot na napanturnong ko ako naman. Manuataw na nagtrabaho ka dyan, bro. Tapno, dapag balay ka. Mga sawa ka nga ruda na. Wento hinto na da masirpat ko baknang. Baknang, ti kaya't ko nga sawain. Di ka unay agar-ara pa, panak ko. Tanasakit, no mapaay ka. Nanang, bugwan nyo ti sa kayaw. Sakbay nga umunag kayo ti balay, tanay, marugitan ti tiles na, wen? Mala, sana balik ta dito'y daan abalay ti pagnaedak. Sa anak anayin ruam iti dangkel abalay. Dito yaklatan, anak ko. Umay kami manjo dito. Nagkukuyog kami na nakautangam. Tabarang masyan ka kada kami. Ay, Judito. mabit lang. Kayo, di kayo basta umunog iti balay kaw. Ay, Dito'y kay lang balkon. ay uwan, di ka matanagan. Dito'y kami laang. Kanuri saan na kami napagtugawan. Takababain matkan ka. Umay kami kumagsingiran, dito. Ha? Kasapulan mi una yung ti kwartami nga inutang mo. Mabit lang. Apay, adamay pakita yung akasuratan nga imut utang kada kayo. Ha? Ha? Hala, irwaryaw no da kasuratan. Ipakita kanya. Awan tanagtalagak mat nga rod kan ka ide. Kan insekreto talaang dayjay, tadyak kayat amaamuan nila kay ko. Uri siyak, awan ti pinapirma ka kasuratan kan ka, tanagtalakak kan ka, Judito. Ay, awan da kita. Nalakat ag partuat iti sarita. Isong agawid kayo. Tano awan maipakita o kasuratan nga imuta nga kada kayo. Ay, awan maited ka. Iso apasinsya kayo. Ay na, matitikas ta nga raramidam anak ko. Agbasbasol ka. Apay paglibakam ti utang mo, katpudno mata nakautang ka kadakwada. Saan ka kadi amabutang itikas ta nga aramidam? Kasanunoy darumdag Awang kabutang ka. Hindi dak tumabalin nga idarom, tawan pamanagnig da nakautang nga kadakwada. Awan magkasuratan. Ay na, nagluk na yung tipagita. Oops, ay, apaw, naglamuyot na gita. Ay, nagbunga maglati ado arigrikat ko dya, brod. Dahito yun, tibunga ti ado alingkat ka. Puyat kanda dumapay. Urag may sak dito balay ka, tanaragsak aglat tamay. Di mo kaya ni nanang ti magnaid ditaw eh. Taditadaan mo't abalay ti kaya't napagnaidan. Ay no. Ay, makaturturo gabat tad. Irinip ko magpalag. Apag isunto no, maluto tayo saan ko karne. Naangarton no makariingat. Ay na. Asok. Nene. Apa na asok dito balay ko. Sus. Maur-uran ba't balay ko? Ay, Karuba! Tulong! Tulungan dak! Ay, maur-uran ti balay ko! Kakaruba! Tulong! Ay, nananang awanan. Naura man ti balay ko. Dela si Arte nagbatay. Huwag nga ron, anak ko. Awanan ti nagbambanog aki dyan, bro. Alaw, gusto. Di ka nagsangit. Agyaman tayo ti Diyos, tasaan ka nairaman anauram. Apay nga minabinaybay abtilutluto maya. Awanan. Sayang, tinapinta sa balay mo, anak ko. Ang panunuta, anak ko. Nagandayo tinakay turungan ti imatang mo. Pampanunutak tinapasamak, nanang.
Mamiris mo ka din, tibindot mo, anak ko. O nanang, pagbabawiyak ti panang loko kiti paadak a tao. Nakarma aksa. Amo ka palagip da ito'y kanyak nanang. Ti pagyamanak, sa anak ang nairaman ang nauram. Tapno dapay gundaway ka nga agbabawi ti nagbasulak. Mamiris ko nito ati amin nanang. Diyak kahit adakdakas pa iti mapasama kanyak. Iso nga nakagkid daw iti pamakawan kadag iti nakautangak. Tamok. Ano ti agsaksakit tinakam na kanyak nanang. Wala, kasta ti rumbeng, anak ko. Nakasapol akong iti trabaho binsay. Kit ikarek ati umman asweldo kat bingbingayag. Ta ibayad ko amin kada kayaw. Ni, nagsayatan adamag dayta, Judito? Ay, pakawanendak ko maa. No pinagtali ko dak ti utang ko kada kayo iday. No kasta, malagip mo ti utang mo. Kinapudno na, jak nalipatan day jay. Agin lilipat aklay day. Ta talaga jak kaya ti agbayad. Ngam di nak magpagulimakan ti konsensyak. Isong agbayad ako ni ti utang ko. Iso na lang nga, tadya mo may gulpi abayadan hain. Ininuti lata abayadan na na. Nala, awan problema. Ayos lang kanya. Naimbang nga oras mo, Alma. Ni, si kamat gayam Judito. Sumrak ka ah. Asanain, umay kulay dagas na iti hulog ko kang ka. Ha? Pasensya ka na. Ano, jak may gulpi abayadan ti utang ko ah. Ano sa mo na ti binulan nga itited ka? Ay, awan problema iti dayta Judito. Tinapatag, makabayad ka. Ay, pasensya ka na ata ni. Saan kami matabak nang? Tauray jak ko man pabayadan. Ngam kasapulan mi mat ngamin ti kwarta. Tadaan nak mi apagad adalon mi. Agyaman nakit di taman nakaawat ka. Ala, awatam nga ro din ti hulog iti utang ka, kabsak. Agyaman nak Judito. Ingad ko nga rod tinagtrabaho kat ininiinot ko abinayadan dagiti utang ko. Aginggaan na bayadak matlaan. Kat hita makikabkabalayak manen kininanang ko iti daan abalay me. Alakastan, ti pagayam mo, Judito. Ala, adapay gundaway mo ang mga barwanan. Mangrugi ka manen. Igaad mo tagtrabaho tapno makaurnong ka manen. Ala, gagayam ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Judito. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Ala ele, siya kon ti mga awer kadagiti anak mo. Tagsapol ka iti pagtrabaho. Alaman nga rod nana. Tani, ag-eskwela danton nga maawampay lat trabaho. Iso nga rod nga awirek idan. Awan ano kastamlatan, agbisin dagiti anak mo. Iso nga aggunay kan, uray tanapusot meten tinaudi nga anak mo. Iso nga agtrabaho kakitday. Ay, apag isufren. Agkasapulan kami iti trabahador iti resort ti amo. Iso na lang ta para kusina. Kaya't matagtrabaho iti kusina? Ay, kayat ko sa anak anapili iti trabaho, fe. Tulungan nakman nga rod makastrak iti trabaho. Sige, tayo bagak to ni boss. Nasing po di boss may. Kan amin nga inrekomendak kang kuha na kainawa na. Kasta ka di? Ay, mayat nga rod no kasta. Kat itapay lang, agyaman nakkan fe. Mano kano ti sweldo ngay iti day a resort, ele. Minimum ka no, nanang. Ala. Mabalin mo na. Ala, ano sam nga rin tagtrabaho? Kasanaw, agabang kay ti day a lugar? Medyo adayo nga min dito'y lugar tayo day a resort. Mabalin mi kano ti agistiin no kayat mi, nanang. Ngam no kayat mi mat, mabalin mi kano ti aginawid. Marigatan ka no aginawid ka. Agistein ka kiday, tapno makainot ka. Agasam nga'y taplitim iti inaldaw. Kailiw ko dagiti anak ko, nanang. Ay naawan ti rumbang apagdanagam, ta saan mi abaybay an kinitatang mo dagiti apu kumay.
Pasensya kayo, nanang. Takas jaymat ngamin tinatumpungak nga ama dagiti anak ko. Pamilyado, ken babaero. Ay na, bye-bye amon day jay lalaki. Awan serbi day jay. Agburak lang ti dara. Iso adimon ipalagip day jay lalaki. Igaed mo kiday tagtrabaho. Tapno adda pang biyag mo kadagiti anak mo. Wan, nanang. Punsulakay, bantayam man payla ang dagiti apo ko ta. Papanaman daya. Agbiyahe ak. Inak ituludan iti natengken prutas jay anak ta iti ayan ti trabaho na. Apay, saan nga gawin daya? Jak amaw, busy siguraw. Iso asyak ti mapan iti ayan na. Ay na, panagsusweldo inton maluman, Eli. Wan nga, Rodfe. Ay na, makaparagsak si kanoal daw ti sweldo. Wan nga, Rod. Ay na, agawid ak inton bigat. Inak igatangan iti gatas dagiti anak ko. Nagpakadakan ka ni boss? Ele, ada bisita! Ni, anda ka no bisitam. Ingkakitaan biit. Ay, wan, fe. Sino kay nga tati bisita? Ne, da kayo matgayam, nanang. Apay nga may kayo? Day, apay, di mo kaya ti umaykaw, ele? Ah? Ay, saan man? Kayat ko mas dawak lang amin ta kinalaat dakmat. Kan plano ko mati agawid inton bigat. Ay na, di ka nagaway. Tasayang ti pagplitim nga agaway. Nanang, dagiti anak ko ngay, ayanda. Binantayan ni tatang mau. Imayak, taumay ko itad dagito'y prutas kan natang. Naimbag lang nga abas tumuta. Ipadawat mo iti bus mau, no di mo kayat. Ay why, nagsweldo ka. Saan pa'y nanang? Inton malampay laang. Sige, tauraya kung ti sweldo manakaw. Nga makaboring mo ti aguray. Wanaw, inak pa'y laag swimming iti swimming pool yaw, anak ka. Librin sa mano siya, tananang na. Ay, sige. Ingkay aglango yan, tabayadak latan ti intransyo. Takababain iti boss mi. Oh, ato yan ti sweldok, nanang. Buo da ito'y asweldam. Awan kurang na. Nang kastayak iti allowance ko, nanang. Ayag mo amin ti sweldom. Tasyak ti mangikisay iti allowance mo, ele. Ha? Oh, di kag mulagat. Alan, yag mo amin ti sweldom. Adoy, nanang. Agasam nga iti ingkisay mo. Nagdakal. Aha. Adoy ti limagasaw. Day tat allowance mo. Ha? Libre ti kanom ni taoy. Libre ti sabon mo. Libre amin. Iso nga awan nga ro ti paggastusan. Dagi jay anak mo ti panunutom. Dumakdakkel dan. Iso arumaw rawat dan. Ken gumatangak pay gayam iti bado da. Tanabas si tandan dagiti bado da. Makabulan lang awanak? Nabas si tandan dagiti bado da, nanang? Ay na, nagbiit adumakkel dagiti ubing itan. Ken gumatangak man iti vitamins da. Tanagkukutong da. Iso asapay kuma, tamaawatan na. No apay nga alaak amin aswildom, elay. Saan ko mga saksakit tinakam mo, No paggatasam dagiti ubeng punsaw, saggay sa laakot tsara, tapno saan anabuslaw. Anya? Apay, di pa'y nagsweldo di anak ta aya. Sana nang ta, iti igatang-itigatas na iti anak na. Basay, ti sweldo na ijay, iso ang masapul nga aginot dagiti anak na. Aywon, gimatangak iti karnit baka. Iloto man, tanabanugak anak itsinda itay lakay. Sige. Anya aluto ay ati kayat mau. Kompormain, basta ka imasam. Ken agawa am ti aglutaw, tamabisina ka. Mga tayaw. Kaya nang iti pukot la. Igawa mo ni da iti kananda. Nangandan, pinaglabay ko ida iti asukar, sako pinaturog idan. Anya?
Apay nga asukar, kat adamot tay karnet baka si datayaw. Ay na, di daamutag sida iti kasta. Mas kay kayat dati aglabay iti asukar. Mangantakidain. Nanay bang, alain kay man aninang tiputot ko? Ha? Ne, adda ay putot mo, Rodel. Kadimot saan ang makaanak di asawam. Tapadak abakutan. Psst, tagtagarin na. Putot ko itiruar. Anya, ay nagloko kan. Ala nanay bang, sikatimay sa aninang, anya. Ay katuan day talaga yam. Kaano aya, Rodel? Into no may alawa sa nana. Gamnay, sikreto tayo lang ha. Dua kayo lang nga inala kaninang dito'y lugar tayo nana. Tapno saan ang mabuking? Wun, danag mun ay sa anak matatismosa. Ken amok ti agidulay iti sekreto. Nagsapa kayo ngay may nanang, tsak pa'y nagsweldo. Kasaritam ti busmaw, tagbalik ka. Ala umunti swildom anak ko. Tanay, awan gatas dagiti anak mo. Nanang, Rimawot dan nga gatas. Ken agbirok da iti naimas asidaunda. alang rod, mabit lang takasaritak ti boss mi nanang. Barang i-advance nan nga ito disweldo. Agpakpakaasi ka. Nay, Eli di mo kumapampanunutan agong gundawayan ka anak ka. Laglagi pam asyak ti mga awer kadagiti anak mo. Iso amasapol asyak ti papananti sweldaw. Wan nanang, maawatak dayta. Saan pa'y mga agis eskwela dagiti anak mo? Ngamapay akasla ka na yun da mabitin iti kwarta. Nabuslong da kanong agatas, fe. Anya? Kasla puwersaan na ka pa yun di inam. Ay sorry ay liangam sa bali ti madlaw ko kaninanang mo. Madlaw ko ngamin ti ugali ti may sa tao kat babaan ti tigtig na ikan pa nagsasaunang. Nakita ko ngamin kan nangag kuno kasano ti panang puwersa na kan ka mga ala iti sweldom. Wan nga rod, ngam awatak latan. Ipagpagapok kadagiti anak ko. Tay sukat nga rod ti mga wawir kadakwana. Sa bagay, dakkel matkit di atulong kan kadayta Iso na lang tapwersaan namat nga lang ti sweldom. Nga uray saan ka pa'y anak kasweldom. Oh, adto'y ti regalok iti anak ko iti bunyag nga anak mo, Rodel. 2,000 na ita. Ay na, nagsaya natin. Agyaman lang nana. Jaklaim pagaro pagalanti gagayam amang tid iti regalo. Una. Jaklaim pagaraw. Huh? Medyo bumakat matgaya man ti chicks mo, Rodel. Imbag man, tanaka-anak pa'y. Wala na. Ta minupusal baby ti anak mi. Anya? Talaga dagitay padak nga adan edad na ti type mo, anya. Well, ta nadungdung mo ngamin nagitinatanganin nana. Nasikaso da pa'y. Una, kun, managayat kami ababakit, Rodel. Wala rin nana. Ay, mari ko na ako na ta. Agkumari tamateng, nana ibang. Una, kumpare. Ay, wen, mari ibang. Itulog kang agawid ng madamdaman niya. Ay kat si kalata, Rodel. Kat magyamanak no kasta. Hello, Rodel. Mari ibang, mabalinta ka di tagkita? Ha? Apay, Rodel? Ako ada ko man napatid nga ibakin ka. May mayat ngamin o personal ti pangibagak iti dayton. Ay sige. Mabit lang nga ron tagrubwatak, pare Rodel. Ala, inumimon ta fruit shake na in-order ko, ibang. Naimas day ta. Agyaman na, Rodel. Anya jay ko nam nga ibagam kanya. Na-develop, tirignakin ka, idi intulod ka. Ha? Idi ngay naggapu ka, ijay bunyagan. Ijay balay ti ina ti anak ko itiruar. Anya? Bang, agayatak matkin kan. Ay na, dinak man paglulukwan si Karudel.
Jak mamatay. Bakbakita na ka, araman na. Kan, di mo't adan chicks mo. Sinina ako na dayjay, Ebang. Sikanti kahit ko ita. Anya, I love you, Ebang. Sinahak ti asawak, maklunan nak. ay saan di mo aramidin day ta. Takaasi mo't di asawam. Sapay padak abakutan. Aklunan ang arudan na. Ta ilimod ta ti relasyon ta. Awan pang ibagbagaan ta. Rodel, I love you, kunak. I love you to kulamatan ta mayat kan, Ebang. ay, saan ka narigat nga ayatan? Ngam, kasanaw numaamuan ti asawam da ito'y. Kan uray di asawa. Ilimod ta kunak man. Awan pang ibagbagaan ta. Awan to ti makaduktal iti dayta. I love you, Ebang. Sige man lang. Wunin, I love you to. Oh, yes! Agyaman kayo mga... Pautangan na mamut nga ron, Ebang. Anya mo dayta? Kaak-aklon ko pailakan ka? Ngam kwarta adagos ti bagbagam? Pasensya ka na. Nairan na lang, kasapulan na kiti kwarta. Naibos nga minti gatas dyan ako. Kit naibos sa anak mo't iti kwarta. Ring-ringen nak namin dyan inaanak. Ay, mano ayati ka sa pulam, Rodel. Oray 3,000 kumano da. Sige. Ala umunto'y karga ti wallet ko, Rodel. Yes! Agyaman ak, sweetheart. Nakapimpintas ka man. Nagamo ti rupang. Kas kala anghel iti panagkita. Nagkalna ka man. Ay! Di nakikin. Ibang. Ay na. Kastoy gayam tirik na ti makiin na yak iti ubay. Jak mailadawan ti kinaragsak ka. Ay, kaslay sub-sub li tirik na idi teenager. Ay, yan. Nakaring kapay mo lang, Ebang. Maturog ka na, Rabiain. Ay, maturog ka ka din. Tal-alaog pa'y latiturog ko. Maturog ka din. Di kag puyat. Maturog tal. Payakas to. Kaslaman durong manak mo dun ang makikaigda iti lakay. Ay, nagangdog mo dun ni Punso. Ay, so, nagalas ti rupa na. Nang runan mo kastoy amat maturog. Ay, permi mo ti kurarat ti rupa nan. Inak man lagi tayo ijay bangir asilay. Ay, jak kaya't akaida to'y lakay nga asawa. Ada ak anak ka, tanay, naibusin ti gatas dagiti anak mo. Inton bigat pa'y latisweldo, minanang. Ibagam itibus mo taalaam itan, tanay, agawid akmatla kumanumadamdam Ay, ala, aguray kayo nga rudbi, tarimorte amo mi. Ganun gayam. Amangan no makautang ka iti amom, anak ka. Ha? Pangusaran nyo iti kwarta? Igatang ko kuma iti kutsyon dagiti anak mo. Tanaimpis mo tentay us-usaran da akutsong. Sige, padasag to ti mangibaga ka ni boss. Tauray tay nalakalaang tigatangan niyo. Madi ano dyan nalaka? Tanalakamot lang ang amadadaal. Nayunam di utang manak ko. Ato yan ti daw-dawatim a kwarta, sweetheart. Agyaman ak, sweetheart, Magkaktaping-ping mo, Ibang. Ay na. Basta ikarim asyaklaan ti chicks mo, Di na ko na yunan. Well, promise. Sige nga ron, agawid tan. Anya, nagbitan. Di tapay nag-date. Malumutan. Baliwan tantong ti ag-date iti sa baling aldaw, sweetheart.
Sige nga raw, si Katimakaam mo, Rodel. Ay busain, tigatas na kita pukot ha. Di pa'y nagsweldo ni Eli aya. Naggapo ka mo ti ayan na ilikalman. Inka man mat agtot bras punsaw. Ah. Nagdang si tisang awak. Ha? Kung nagdigos ka man, nagandod ka. Nagloko kan. Apay akasta ka itan ibang. Ibang iba ka na ah. Nagbalinsamot ka na sensitibo tagong mau. Kita mat dagita sa anay, nakataptapaw. Kasta talaga rayta, napan kami nagsiminkaw. Sana may katanagaw, iso akas lakatap-tapaw. Oh, ayan, tigatas na kita, pukot na ako na. Awan ti sweldo di anak ta, na-delay ka na. Anya? Nay, magtanagawid ka anak ka. Wan tatang. Kailo kong dagiti anak ko. Malasumrakan. Ay nasang petak ina nakaturog nga awan kadwada dito palay. Diya ka mauti napananjay inam. Anya? Ni, kimutong mat dagiti anak ko, tatang. Kasano adi da kumutaong kat aglablabay dalay ti asukar. Takunamat jay inam nga awan may itid mau. Anya? Sana pudno day tatang. Katno kanayon ko nga itid ti sweldo kaninanang. Kan nakautang pa iti amo mi. Takanayon nga umay ni nanang iti trabaho mi. Anya? Ay naglokon. Pangip ipanan na nga ron nga iti kwarta. Pasaray dumawat pa'y kanyak. Hanggang di mo't makagatang iti gatas na iti ubeng kan na imas asidaig. Ni, nagchat ti gayam ko iti sentro. Itaman pa yung nagchat da ito eh. Adain forward na picture ni nanang. Ada kadwa na lalaki. Anya? Asinaw? Ni Matrudel tatang. Ah? Kitaan nyo, agsinsinubo ta dito'y ladawan. Ay. Tiyawanan pa in nga inam. Bakit na makigangantail? Ibagam tagpaiso kanyak ibang. Anya ti kayat asawan timpurwar da aladawan niyaw ka ni Rodel. Awan ti aklunak, basta agsinatan. Anya? Lalaki ni Rodel? Saan? Gayom ko lang. May kankansa na makmakatan. Sige, padasam ti mang kabil kanyak ta ipabalod ka. Ay na, apay nga aramidem ti kastoy ibang-iba ka na talaga. No kaano abing makit ka, isumot ti panaglalakim. Ay basta, agsinatan, tasaan kan nga ayatan. Anya? Agsubli kayo kinitatapunso na. Di yu sinaan. Sika nga ron ti pilya, Crudail. Nana, agbalbaliw ako. Urnusi kong ti pamilya. Nauma akong agchichiks. Isong agsinatan. Anya, ay bayadam nga ron dagiti utang mo kanya. Unto, nana. Inton makastriga iti trabaho. Suray punsulakay, nailaw anak. Ang di ka madanagan, tawan na pasama ka na kami kin ni Rodail. Nagkinkinibin kami laang, ngam saan nga iti pablay. Jak amaw no niya klase ti panagpampanunod ti dakin ka ibang. Bakitan kan nga maalam pa lang ti mangloko iti pamilyam. Suray, nagsina kami kin ni Rodail. Agbalbaliw akon, promise. Ay ayatan ka punso asawa. Ala, ipakita mo nga raw ti panagbalbali mo. Wan, ikaray. Eli anak ko, pakawanan na kumamot. Suray, no inulbutan ka. Mala, urnusan yung tibagbagiyo nanang. Di kay basta mamati iti ibagbaga ti lalaki kada kayo. Nang runa no at da involve a kwarta. Tapag kwartaan da kayo laeng. Wan, pag nakmakday diyan na pasamak kanyak, anak ko. Aga brudak. Da kayon ti pangital ka kadagiti anak ko tatang.
Tadya kun may talag ka ni nanang. Sige, awan pagdanagam ka na iti anak mo, Eli. Jak baybayan ida. Agyaman tatang. Kat da kayon tumat lang ti pagpawitak iti kwarta. Ngala, sika ti makaamaw, anak. Punsulakay. Nagpawitan niya anak ta. Why? Apay aya. Ay, kwa. Mangtad ka man mo, iti igatang ko iti pulbos kan lotion ka. Ay, saan kan nga gusar iti kakasta? Tama nga nagpaaram ka man ay. Ah, Makan, tigatangam. Ken gimatang ako ni tigatas dagiti ubeng, ken abastaw diti balay. Sikat aglutaw, tasak ti para palengke. ikanak nga rod iti igatang ko iti ice cream. Sige, igatangan kanto no madamdama. Saan lang ice cream? Gatangan ka pa iti kin-kinde. Basta di mo mabalin ti agigamit ti kwarta. Nga oray piso lang. Nalawag. Dinak pinagigam ta asawa kiti kwarta kat isumat lang ti pagpawpawitan tanak may nga day jabrod. Mawatak matkit din no apay nga aramidan na ti kasta. Kat ita dadakkelan dagiti apukok kat agis eskwela dan. Alakastan, to'y pagayam mo, ibang. Alagagayam, ditaan tinagpatinggan ti pakasaritaan ni pagayam, ibang. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Mayra, kwarta mana po. Pangusaran nyo iti kwarta apong. Anyat gatangan nyo, tasyakon ti mapanmanggatang. Basta ikanak. Tanak man nakalo-halo ijay ilay. Ay na, di mo't maiparit tinalamiis kada kayo apong. Imutandak manay. Ay saan nakasta apong? Yung amangan numabiglaan kayo manen. Agpanateng kay tumanen. Basta ikandak. Uray limagasot lang. Agtalawak no imutandak. Agsubliak ije balay ikaw. Apay nga ngay naladak ditaw ka nagmaya tibiyag ko ije balay ko. Ala, mabiit lang nga rod apong. Agda niya po nga nagdapo iji hili bakay. Kaya uya manay. Wen nga rod, napansiguro manin naghalo-halo Nay, linukatan na mo tirep. Adan sa ikarga nanay. Nagdadakkel nga ice cream. Ay, sos. Nanggulpi man iti ice cream ay. Ay na, siguradaw. Aguyak tumanan niya baong. Apay agimulpi kayo iti ice cream. Kat amoyo mat ama iparit dagita kada kayo apong. Diyo pakibiyangan dagita. Yakmet gulpien na kanay. Ininutak. Madamdama aguyak kayo manan. Nalami istupay nga inuman nyo. Kat agpanateng kayon. Saan? Nairan-ran na lang ididayjay. Apong. Ewan, adadanaw. Taglabaak man. Labak dagiti murang ko. Takababayin mo't kada kayaw. No, dakay pa'y latimang laba. Ay na, baybayan yun. Labaak to no agsapa. Mandak. Kababayin. Basta labak. Kita ni apong mau. Maglablaba. Igigidan na mo timang mga niti ice cream. Ay, baybayan. Tano anawa, ago nga umang. Unay ka ti suker day ta alakayin. Aya? No anawaam kaya dadana mo. Diyak kayat apagungten, taamangan nung umatumanin ti presyon kidara na. Inkan sa ibaga kadagiti kakabsak kang kakasinsim mo. Pasublatan da mo ni apaw. Ay na, ano santan lakay, takaasimag. Amangan numabaybay ang dalaang ni Apong. Agkatang-katang tumanan numabay-bayan. Isu nga ano santan, Elmer. Mapanakon barok. Papanan niyo man na ka nagpudaw. Hindi kay maturog tayo supay nga pigsayaw. Ay, mabagtitak nagyanak dito'y balay. Makapaburyaw. Nakapupudo nga raw. Pumanag na kaya ako nakapupudaw. Inakaghalo-halo. Ta makapangpanganak iti nalamiis.
Adda pa nating nyaw. Bawal ti halo-halaw. Mabalain. Sa kati surumon. Ano nga amang tikindan ko ngayon na po'y. Kain ininom ko adanaw ngamitisi ka. Kinagsakit kayo, di na kami mapirwisyaw. Napigsa nga ro ti resistansya. Sanak nga agsakay. Nagsubog ka na ito lakay ay. Apong, ing kami manan agtrabaho. Mabati kayon dito'y balay, ah? Kayo. Di kay rumrumor, ah? Agtalinaid kayo laang dito'y balay. Wan, danag mo na ya. Di tuyak lang. Ela, kayon. Ay na, Mang Rosauro. Anyat ul-ulyan nyo dita. Matinag kayaw. Abu gaban, tagito abu os tanay. Napunudan di taoy. Ay saus baybayan nyo ditan. Bumaba kayo kidain. Tama nga numatinag kayaw. Saan tanapabamo dahito ya kayo? Ngamlakay kayon. Narasin titultulang yaw. Ay, awa mo maki di dahi tawalis ting-ting. Kabugag na gito ya buos. Bumaba kayo kidain. Umay kayo. Kumput kayo kanya. Hindi nagbataya. Ay, ala. Anya ngay. Naspak tinagbatayan nyo asa nga. Natin nagkayaw manong. Mapanak iji ospital. Tasyak timang bantay kin ni Apong, Elmer. Subag to mga minadyalalay. Nyay, datamanan ti mapirwisyaw. Gapuiti ka na subag na. Na ospital laki nga rodin. Ala, di kan agpuntut lakay. Adda ditan. Namabalin la danugan, dinanog kaon. Anya kamutan. Lakayan ni Apong tutupamkit din. Makapasoron to, may? Tungpak sa maminsanan tapnog na ngayon. Ay napaspasin siya ang talatan ko nakmat. Anya kakadi. Oh, bayaw Elmer, si kamot gayam. Sumrag ka ah. Saan ni Pag? Umay kula ibaga na ospital ni Apong lakay. Ha? Na ospital? Kahit? Nay, napayakas na kayaw. Kaslawan lakada kayaw, tipan naka-ospital ni Apaw. No kwarta ti ka sa pulam, bayaw. Awan maitid ko. Amumat ang mamirmiraot kami. Naimbag ka da kayo nga agasawa ah. Tada trabaho yung adwa. Ang yamda kami ngay. Pa extra lang nilakay ko iti construction. Ay, yung kayo mo sublatan di kabsa yung agbantay di ospital ha? Apong yung may dayjay? Sa mulani ba kakuti apo ko na? Ay na, pasensyakan, bayaw. Ang awan wayame. Ada ngamin basit nga anak ko. Kaya nilakay mo nga ay? Ay na, masadot dayjay. Kan maiparit ti agpuyat, kan kwa na. Sige nga raw, no diyo kaya di saan lang. Sinursor ko amin nakakamsat kang kasinsimaw. Ngayon pasig damag ka no abisay. Apay lang amin anapan kay Ijay. Kat amom lang aruden ti ugali da. Barang masyanda ka data ah. Pay, kaputawang pensyon ni Apong, di da pagananaw. Awang ngamin pa kairanodan, da ka ni Apong lakay kay. Iso di da pagananaw. Imday di Apong si Bastian, nga kabusan ni Apong kapag inagawan da. Pensyonada nga main. Tabak nang daydi akabsat ni Apong. Nagalas teramid, dagita kakabagyam. Rupak kwartada amin. Saan mat nga amin, lakay? Dagiti dadumala. Mala, di kan agrurod. Tarumwaran ni Apong ije ospital inton bigat. Naimbaglakit din ta saan agrabe tinapagteng na. Itatada kayon dito'y balay. Agsingsingpet kayon Apong. Sigun mo na nasingpet Saan ko man anatangkan ti ulo yo. No anya ti iparit ming aramidan yo. Di yo aramidan. Wan. Agtalinaid kayo laang dito'y balay, Apong. Wan? Mira, awan mo ni Apong iti silid na. Anya, napanan namanin nga. Ay, nyapay nga rimuar manin Ay, sana balik ko maarumwar basta agsubli adagos. Napamangata nagpido to ni ti basura nga ilako na. Ay, so bagalakay.
Masikuran mat ngamin dito'y balay. Iso akanayon arumwar. Igalot tansan? Anya, ay unay kamutan. Apay, ayop nga igalot. Saan kumamat akas na tibagbagam, Elmer? Makapasuran? Tungkol nagsaki manay. Aguyak tumanay. Awan pa'y ni Apong lakay. Dual daw na dinagaway. Napanan na nga ta. Awan mo't kano ije balay dagiti kakabsat ko. Inawagak ida aminan, ngam awan ni Apong lakay. Ano? Naatalan sa amat tayo. Ay na, saan kumamat saan man mat atila ibagbagam, Elmer? Ad-adang agdanagak iti kastang ibagbagam. Intala i-reportan ti panagpukaw na bagay. Ano? Ipos mo iti social media. Ibagam amazing. Aywan anya. Sige, mabiit lang ang talaag ti cellphone ko. Elmar, ada ka ba? Ha? Ni Apong, addan! Agora ka. Adam kadwa na si Mang Pag. Kita lang Ni, addamat ngagpaiso kadwa na abakag. Ada kami kuda. Kanya ko kwadyo aya. Rumwan kayaw tas at tenda kabain. Nagdagsain to'y bag to'y kadwa. Inta sabdun ilalakay. Amun tanong asino di kadwa na. Isaw ni Adelaida. Tiag bale na may kadwa nga apong yaw. Ha? Adelaida hanay. Isaw dagiti ka balay kaw. Apo kok ta maysa. Day tamo maysa ke isaw ti asawa na. Apong, apay anagisampit kayo iti babae. Kadlay kayo. Nagulimag ka. Sana gaputala kaya kon. Kawang karbanga ka mga sawa manain. Napigsa pa'y tiriknak. Ubing pa'y tiriknak. Apong. Ay, nalailmar. Ingka pakanan tay baboy mau. Pakanan mitya daw tapno mabit alumukmag. Parcentay tao kasar kami kanya Adelaida. Apong, pasit ka di ti panagkabaw yu ti kastangar aramidan niya. Anya ka ba mga ibagbagam? Nagkalas ti panagsasaaw mo. Ikwa. Ay. Lakay kayo ngaminan, Apong. Saanin amasapol ang mga sawa kayo. Ay, anyat mabalin ko nga ay. Kit agayatak pa'y nga rod. Enjoy life ko na da nga rod. Ikasar ko ni Adelaida. Tapno legal ti panagdanamay. Uray, wala nga manok ti sagana. Apong, sinaanyukit din ni Nana Adelaida. Ay, sana si kate masuraw. Apo ko kalaang. Iso dinak man pagpungtutag. Nana, lakayan ni Apong ko. Apay nga iso ti kinayat yu. Uray lakay, no saan pa'y amatay, mayat lata. Ay, kumatalmanan. Ay, unay mo na ito'y apatungan. Basta kastoy nga oras, gumatal. Nagamaman nyo kini Apong ko, Nana. Kaya dyan sirok ti salamagi. Ay, naasyanak mo't ngamin kankwana. Takayat na kanaw, ti maadaan iti anak. Anya mo na ito'y tagumatalmanan. Apay, anyat kudkudo yu di tapatong yu. Ayan, Nana. Adda nga ron nagatal. Sigud markit ding agat-gatal na ito'y basta agapuak iti CR. Gumatal-matal. Sige, taynak masahiyan ni darling kao arosauro. Bagay, ada nadlaw mo kanya pa. No siya kada. Ha? Anya day tangay.
Manipod adda dito'y balay ni Nana Adelaida kay sa arum-rumwaray. Isong adda mo pagsayaatan ti panangasawa na. Ngam adda nadlaw ko itinobya na. Kasla maikulkulang no daduma. Ken ang sasaungag may maysa. Gagangay di tao day ta ha? Oray siya kung ano daduma. Adda mo't tay chimpong agsasawag ang may mesa. Diyan mo malapdan tingiwak kong agsaw no mamingsan niyaw. Nga oray awang kadwa. Sa bali ni Nana Adelaida, lakay. Ay, diyak kayat ti panangasawa ni Apong. Papanawon tan di babae. Saan? Kakaiso na si Mingput ni Apong manipod na kinubya. Ay, adayo tiriknak iti daydi abakag. Kagangay na, tada mo pala amaw. May ruwam kanto Sige Apong, no kaya yung tiagkasar di suportarang kayaw. Ay, agpay sa Wilmar. Wain, no kaya yung ako na yung na jay doa manok asagana yaw. Anayin tayo talaw. Ay, huwin na. Ay, na. Ay, tulagan tayo kumantika sa armay. Saan mo't sa kayat ni Mayra mga asawa ak. Sakti makamu ko ni Mayra, Apaw. Ibagam ti agpaysaw. Di ka gliba. Hala, Agpay sumatibag-bag. Elmer, agap-apan samot na Apong kini Nana Adelaida. bayan. Pasatag partner dayta. Bayang mga gapadasag paminsan. Kanungay akin nabilda. Lakayin niya, Apaw. Di nan makabil ni Nana Adelaida. Nakapsutin niya, Apaw. Tiri-tiri tupay tatangad mo. Ay, saan ka diya kastahan ay. Anya nga tayo ti pag-apaan da. Umay kakidain. Bayang midang nga gaba. Gagangay lang ti partner dayta. Basol mo, babaero. Ay, apay tinungpa na kanay. Kunak matasar dengan naktawan basol ko. Agaya, apay nga tupa ka. Kanyat basol ko. Damagan pa lang, tinakaw mo ti kwarta kiti sirok ti lababaw. Inalamami na kinabaknang ko. Insugat na kiti napinpintas nga mitisyak. Anya day ka nasasawam. Umay ka man! Dinakbak sila na haday. Elmer, agriin ka. Elmer! Apay aya. Da Apong ken Nana Adelaida, agap-apa da. Nya. Ingka nawang ni da. Darasang. Ay! Ibatam ni Apaw! Umay ka man man! Hindi na ba kayo na tadya makangay sa Napiksya kagayam, Nagturong mo iti kusinan. Ay tumaray kayo na, Apaw. Mapangkay kayo ni Mayra. Wine Wilmar. Ay, anay ka. Apa nga, pinarsada di kaldiraw. Ay, nagsakit yung ulo ko napunta. Siya! Tirina! Dito ilobaw nga! Na, Siya! Ti kabaknangan dito ilobaw nga! apa nga, nagsalamot tayo. Delikado ba ang beta bakit? Adan sa kurang na. Ha? Di ka kayo manlangan! Ala. Bagtit kayo amin natatao dito! Pagyaman na. Pimanawain. Isara ka na agos tirinaw. Anya nga dandani tayo na isagmak amin nun, Apong. Tila isang sangpo yung amin dito'y balay. Ay, suray apaw. Jak mo amaw, ngagbagtit gayam, dadya babae. May sakamot, Elmer. Kinunsintim ti kaadda day di babae dito'y balay. Pasensya ka na bakit? Di ka gungitain. Sana bali at pimanawain. Sorry, bakit?
Kabayatan ti panangungungat ko kada Elmer kan apong ko, igidgid dandamat ti panagkidkid daw da iti pamakawan. Katita nakapsutan niya apong ko kat saan una yan na makapagna. Alakastan ti pagayam mo, Myra. Ipatag tayo dagiti naganak wenno apong tayo. Numaminsan gagangayan kadakwad at agbalin adagulit tapasat ti panagbaket ken panaglakay dadayta. Ngam saan kumaadayta ti panggapwan tayo amangunget wenno mangbugkaw kadakwada. Awawatan tayo ida tadumteng to ti tiyempo alumakay ken bumaket tayo tumet. Ala papagayam di tan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Myra. Dito'y drama tayo. Manang Biyana!